أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير سورة الفاتحة. Ken ni Suratul Fatiha a tafsirin ɲa yi quoi. A da ɲi daru o da darsu ke joppa. O da daru masala ŋuɲa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم a kamma. Lenki o xere xeren niya, o na honne masala بسم الله الرحمن الرحيم xadi. Hare wo tafsir ndana ŋa na ɲi a ga ewa unwanun polo a ritini, bawni a ti تفسير سورة الفاتحة وهي مكية. Bo gana daga dadan ke digame ni jabu be go maxa gurjene. O na, o gana giri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ke ko ŋen palle orni بسم الله الرحمن الرحيم orni ke. A wureni maniya bismillah. An ken be ga xaranŋa, walla an ken be ga arno duna ma golle su di, sannanti bismillah, ti Alla toxo barikanto ŋa joppene. A wureni ke a wo soninkan xannen do gana defondi. I yigonu na ɲa nanti ŋa joppene ti Alla toxo barikanton sababun ŋa, ŋa joppene ke golle hulana ŋa joppana. Gella ŋa na ɲi xaranŋa, xaranŋa na an ŋa neniya ti Alla toxo barikanto ku, an ŋa xaranŋa ti Alla demanden ŋa. Gella ŋa na ɲi an ga safandiniya, an ga ti bismillah, an ŋa neniya ti Alla toxo barikanto ku sababu, ti demanden ŋa kun ŋa, ŋa safandini. An ga salli jirageniya, an ga yigeniya, an ga sakkan tereɲa di, an ga n polla keɲa ŋuɲini, an ga n polla keɲa terene, fofo nda minna an ga na ɲa konŋo, an ga tini bismillahi, a wureni a ti Alla toxo barikanton damma dammancu, ŋa ke golle dabar. Arrahman, Alla ke be ga ni hinnay logonten dunke. Arrahim, Alla ke be ga ni hinnay xerexerenten dunke. I gonunda ku digamu saraha kun. Yere a ga ti bismillah, i ti bawu ke ni harfu zarri ɲa. A ga ro toxo ke be a da jarri. Arabunun xannen di i na ti jarru wal majrur la budda laha min muta'alliq. Manan jongi hoy. Yere tafsindanon ti ke digame jonginten na ti golli xenuntiya. Golle ke be do an ga dingira be, an ga golle be a do digame ke ga gemme me. Qarini Alla toxonu ku halle. I na ti muta'alliq bi mahjufin muqaddarin mutaakhirin munasibin lil maqami. Arabin xanne na ritini kundo. Yusuf Dukre. An ga doyi. I ga na ti a jonginten ŋa ti golli xenunte, golle ke lagarniya. Ke ɲa wurini muta'alliqu bi mahjufin. I ga ti munasibi lil maqami, a ga jongi ti golle ke be a do an ga waxati ke be ni na me maxa gemu. O ku hay xaranŋa. Nke ga ti bismillah, ŋa nenni maniya aqra'u. Ŋa xaranŋa. Gella ga na ɲi n ga yigeniya, bismillahi akulu. Gelli n ga minniya, bismillah ashrabu. N ga saqa, n ga xenqene, bismillah. Anam. Anam, aqra'u, kusurni, kalimatu bismillahi halliya. Kiya wureni, mutaakhir, munasibin lil maqami. Golli ɲaŋana su, an ga tini bismillah, an ga n golli kebe dabarini de, an ga nen ni n pay ken dabarini ti Alla toxo barikanto kuwa demanden ŋa. A wureni maniya, an da n du barindi bakka ɲimme sembe, an da n du barindi bakka ɲimme hera, nan du barindi bakka tage fo su su n dambine, nan pataji kalla kati Alla toxonon bane bane kot. Bismillahi manan ni ke. O ga na i ro na ti. Amma a ga ti Arrahman, i ti tuwano, i da wurenu, i fahamiyun da wurenu ga bo ɲa mundu ku digamu hilliya, kalimatu Arrahman, a do Arrahim. I gonun da fahamu nanti Arrahmani ke, ti huwa Arrahmanu bi jami'i khalqihi. A ni hinnana ŋa ti tage fonun damma dammancuyi. Arrahim, a ni hinnana ŋa bil mu'minin, ti mu'mininu. I gonun da wure ko kuntu. Ti Arrahmani ni a ni hinnana ɲa yi ti tage fonun damma dammancuyi. Arrahimu, a ni hinnana ɲa yi ti mu'mininu ŋa. I gonun da fahamu kundu xa ke fihi shay'un. Ma kebe. I gonun ti Arrahman, Alla ni hinnana ŋa ti duna dunkonu damma dammancuyi. Arrahim, hinnana ni ti mu'mininu ŋa laxara. I gonun da ken. Tafsiri be o ku ga da sugandi, o ga ko na xara daima. Ibnul Qayyim rahimahullahu, hon palle a ga da tiga, tuwano ku digamun co hayi, ni jaga ni laba, a ga da mana be futu bakkidi, ken mana haramparen ni sirona ken ɲa ko na xara daima. Alla ga na du jakki nanti Arrahmanu, Alla toxo ɲa. Arrahim, Alla toxo ɲa. Ko kalimatu an ga ti bismillahi. Allahu ke ni Alla toxo ɲa. Toxonu sikki. Xa kalimatu Arrahmani, toxo ɲa ni maxankuto ɲa. Arrahim, toxo ɲa ni maxankuto ɲa ni. Xa baynama, Arrahmanu ke, ken ni maxankuto ya, a siginten na ti Alla subhanahu wa ta'ala yimme yi. Soninkan xanne an na ti hinnen dun ken ni Alla yi. A hacari kundu. Yani Alla ni hinnana. Hinnen dun ken ni Alla yi, Arrahmanu wureni ke. Arrahim, a ga ni hinnen dun ke ɲa yi, xa ken patajini katta gollen mana ɲa. Ma mana hatajinten ŋa katta gollen mana ŋa. Arrahimu ke, a hinne ke kati danŋe ŋa da ŋa ga kiɲana i tage fo ŋa galli ŋa da ŋa i na kiɲe. Arrahimu na ke mana mundu. Fihi ma'na al-fi'l. Golle mana ɲana. Ana fam. An ke la ɲi na ŋa hinne ne sere ŋa, an ŋa munda nan pinnai. Xa kati danŋen tan dangana Alla ga n pinnen kiɲandinai. Walla na ɲi hinne ke be an ga munda na ɲa dangani, kin pinne men tan ke maxa. Alla na konto. Ma kebe. I gora ɲini donu ŋa fonta maxa an ŋa munda na naburen kine xa kati danŋen tan da an na Alla ga nabure ke kini. Xa ma sahante ɲa na hatajinten na kende ɲa, kende tan ke maxa Alla ga kiɲane. Ke maxan kuton ta tege fo maxa. Alla a hinnen dun ke ɲa ni. Na. Kati danŋen xa dangani a hinne ke a ga munda i na kiɲandi kome be. An ga na ɲi jin noxo ɲa da, wa kiɲandina ŋa, an ga na ɲi donŋa ɲa, wa kiɲandina ŋa. Arrahimu ni kiya. A ga ti Allah, i ti hadha alamun ala zati al-kamil al-wajib al-wujud. Kalimatu Allah, o ga tini bismillahi. Allahu ke, ke ni toxo yi. A ga jaati kamma, jaati ke be ga ni maxan kutu timmanten dunke. Na da xa ide xarlemu. Kalimatu Allah, toxo ɲa ni, a ga jaati kamma. Ken ni koy Allah subhanahu wa ta'ala. Ken jaati ya ni maxan kutu timmanten dunken. Kalimatu Allah, tuwano ɲugonu ri nanti mustaqu heti. O tuwano li da sagandinde ɲi kamma i taxanta arabin xannen tu. Allah mustaqu ɲa. Ma mana mustaqu, a boxe baka hoy way, kalima ke mana yugo a na ti. Talibe ga na ta nangani mustaq. A wure hiti nanti ho yugo wa no ŋa na ke ŋuti bakka ke ŋa de. A wure ni amana yugo wa na digame ke. Parce que Allahu Alla silinni al ilah. O ga Qur'ana ke timmandi no da ke ka xada. Allahu, Arabin xanne Alla silinni al ilah. Ani ke. Al ilah wure ni mani Arabunun xannen di al ma'budu bati fo. Al ilah. I da hamza ke kutu bakka no ŋa ni. I ga da hamza ke kutu bakka no ŋa ni. Mani ɲa al lamunu ku hilli da me ɲi. Al ilah. Hamza nti na xa. I ga da hamza ke kutu bakka no ŋa ni lamunun pilli da me ɲi. O da mani ɲa. O da lamu han, ke be ga ni al. O da toni la ke lamundi. A ɲa musaddada. Mama ɲa lamu xote ŋa. Ke ɲi hanga tini Allah. Ama ŋa di sadda ɲane. Alaysa kazalika Muhammad? Ma xa ma ŋa riya. Ama wari? A xa da wari. Haza huwa lasili ni al ilah. Bati fo. Toxo ke wure ni, toxo ke hay ke ay. Al ilaha wure ni bati fo. Xa Arabunu i ga munda na toxo ke ɲondi. I da hamza ke buguno ŋa ni lasilindi. Lamunun pilli da me ɲi da lamu bane ke toni bane nde a ɲa Allahu. A ɲa Allahu. Allahu ke wure ni keta bati fo. Toxo wa ni a rono Alla bane kotiya kamma, ntarno fotana kamma. Toxo wa ni Alla toxo su ga yi a ri ni ke toxo wa maxankutu, ke toxo nta fotana maxankutu. Arabin xanne. An ta tini Arrahmanu, Arrahimu, Allahu. An ta ke muku Arabin xanne. An ta tini Alkabiru, Almutaali, Aljalili, Allahu. Ayi. An tini Allahu, Arrahmanu, Arrahim. Allahu, Aljalili, Alkabir. An na konno kunna. A ke ɲa ni Alla toxo banganten ŋa, bal qala ba'dul ulama, tuwano ɲugonu ti, huwa al-ismul a'zam. A ni Alla toxo xoore ɲimme. Kome ŋa na ɲa munda na Alla xiri ti toxo xoore ŋa, tan na xiri ti kalimatu Allah. Ke al ilah, o ta wure ni Arabunun xannen di, al ma'budu. Ma'budu wure ni mani o Soninkan xannen di, bati fo. Alla ga du koynoy, bismillahi jopperan ŋa, a jonŋe na koy nanti, an nanti, an ŋa joppene ti Alla toxo barikanten cu su su, xa su jatigini kan ŋa, toxo ke be ga ni dangani xo bati fo. Bismillah. Al ism al a'zam. An ga ti bismillahi tanni, a wure ni Alla toxo xoore ke be ga no ŋa ni a ga ni tagumancen ŋa Alla yi. Toxonun cu ga maxankutunu, tan nan joppe ti ke ɲa. Allah. A wure ni mani a xa n condo mendi, nan ta a ni bati fo ŋa. A ni bati fo ŋa, maxa fotana batu kafine. Arrahman, o ti maxankuto ɲa ni a ga Alla yi, a siginten ga ti Alla yi, hinne maxankuto ɲa ni, Arrahim, a ga ni hinne maxankuto ɲa ni, xa manna ken di, kati danŋe ŋa danŋa, a gi hinne ke kiɲandini katta kome ŋa a galli ŋa danŋa. A ga da yere fam, hadamaren me an ga na ti bismillahir rahmanir rahim, manna kumana no fama diya. Bismillah, ti Alla toxo barikanten cu su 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 ŋa xaranŋa. O Soninkan xanne. Ti Alla toxo barikanten cu su su ŋa yigene. Ti Alla toxo barikanten cu su su ŋa xenxene, ŋa safandini, ŋa gidi. I to sariyan ŋa, a do o ɲamari, o ga na ɲi golle su wo sundambinne dabarini. O na bismillahi ke, o na ko de. A ga tafsirindaanan ŋa, a da digaamun kayi. Noqu nebe nga kapa xa maxa tanni, a ga tafsirindaana ke da rondi. Parce que a ga ga ni Soninkan xanne ke fahamu. Mata xa da ŋa ni ti Alla toxo. Nta xa da ŋa ni ti Alla toxono. Soninkan xanne ke di na ke ya kono. Ti Alla toxonu. Ma ti Alla toxo. An ken xa yaxi ɲa yi, ismillah, ism, ma Alla ma ti bi asma'illahi. N ke xa da hacari ti Alla toxonu ɲa. Mani sababu nda ŋa ni, parce que i ti mufradu ɲa ni, xa mufradu ke idafa. A wure ni a maqsadu ŋa yere tuwano nga da hibi hamu tanke na do Alla toxon cu su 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 ay. Usta, an ga na yi xaranŋa. An fata jinten ŋa Alla toxon ŋa, Alla be ga ni alim. An fatajinten ŋa katti Alla toxon ŋa, Alla ke be ga ni Qadir. Naam. An fatajinten ŋa katti Alla toxon ŋa, Alla ke be ga ni Al-Wahhab. Naam. An fatajinten ŋa katti Alla toxon ŋa, Alla ke be ga ni Al-Basit. Ma ke be. An ga ni hoho nda minne dabarini, Alla toxonu ku di hini gono a na no ŋa, an ken fatajinten ɲa na kun ŋa, a nan dema. O sariya do o xanendi, bisimillahi konŋe ŋa finda ma damman tuwadi. O ga na ɲi sefe joppana, o nan ti bismillahir rahmanir rahim. O ga na ɲi golle joppana, o nan ti bismillahir rahmanir rahim. Golle su wo su, sefe su wo su, an nan polla ke ɲa ŋuɲi. Qul bismillahir rahmanir rahim. An caqante ke ɲa di. Qul bismillahir rahmanir rahim. I gande ɲaana maxa, pommu ɲaana maxa, an ga aruna laqqen ŋa. Qul bismillahir rahmanir rahim. I tangana bismillahir rahmanir rahim koko, i ti mananu hilli a na no ŋa. An paqilen na kun mananu ŋa. Mana hanan ni kan ŋa. An na tu nanti Alla fo nan kira kan dangane, haga di nema xore a ɲa dangane, danga ke gande i gana fo. Ma ke fe. Haga di nema xore a ɲa dangane, gella gana ɲi gande ɲe, an ga yigande ke yigana, a ga ni wonan xannen di, a ga nta tora kiɲana. Alla nema xori a na ga yille na yigande ke xayan dangani an ga da kita. A nan cimmandi Alla nema no. Hillandin ni kan ŋa ga da an ga ti bismillah, an ga simme Alla yi, Alla sariya nga da mundu nan tan na yigande ke mundu moxo be, walla na yigande ke golli moxo be, an na golli kundu. Gella gana ɲi yige ɲa, an ga na yigene, sunna ga tan na ɲige moxo be, yige kundu. Gella an ga na ɲi minniya. Minne ɲi, sunna ga tan na mini moxo be, an na mini kundun ŋa. O la da minni ku, o la da ɲige ku, an na kun ŋa ra gella an ga na ɲi an ga bismillahi ke be an ga da ko, na jiran kollen tengen da laqqen ŋa an ga ti bismillah. An ɲimme da ko ino ŋa ni nanti Alla nema yin kamma ke ji kitanden di. Alla nema ke dangiyen palle xa ga di ji ke mini moxo a di ɲamari na mini moxo a di. O annabi ɲimme ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a to ga na ɲi ji minni, o maxa jin da, n pangi hangi ka to xoren ŋa. Ko nan to ga kudda kuddana. O na maxa ken dabari. Gillo ra ga na ɲi o ga da ŋa, o na ji ke mini, tanu sikki noxon. Ma ke be, an ga na jiran kolle la laxe, an ga na ti bismillah, an na kolimane mini. Summa abinil ina'a an fik. Ken biren ŋa an na jiran kolle ke baga laxe ŋa, an na himpan. An na ille warna laxe ŋa, an na mini. An na jiran kolle ke baga laxe ŋa, an na himpan. An na ille warna laxe ŋa, an na mini. Xan kita simo kun kortinta ke dangani. An ga na yigo ke tirindi. Nanta demuna ke dabari ba yi birendi nanti na ke sunna tatbiqi. Ama dabari abada. A ga farenda ko, hadise ke nta to ma sahanteni. Xari digamu yigon ti la ta'ubbul ma'a abban. Fa innal kubada min al ab. Maxa toxo ji xona, i ma to soninka xayi tinna kudda kudda ba. Ko an i gono hay minni moxo be. Ha? Na kudda kudda. Annabi ɲimmen do kaba ke ŋa. A ti bawni hobe gani hurtunŋa te ɲa, an gaba kitene ke ɲa di. Dangiro yugo a di ga tina, Arabunu ga tina da alkubad, a kitene hadamari men ga jin forcen ta minni. Maxa dabari, jin tranquille ta minni, an ga na jin minni xa gadi, kati dange ga dangani, nan cigin ta minni honta ide, xa ho siri an na ɲangana taxo. An ga na yigande ɲigana, kul bismillah, an na ti bismillah. An na yigande ke yiga, sunna nga da ko moxo be. Maxa yigande ke, maxa toxo, nan kitten paga magari ma yere. Sunna ɲige moxon peti ken, i ti annabi ɲimme ɲigene ti kusikke. O kura ganta kenŋa, gelle harangana kura di, maxa ka yigande liti ma yere, yigande muman cira Alla kendi. Hay, hadamare maxu ken bonna maxa. Yigande kenan ken daga moxo xa gadi kata yokukuyi. A xorno yokuku, a gollen xorno yokuku danganiya. Ina jangiro ɲa sa. Maxa yige xa gadi, manga toxo wotene na ŋasi minira toxo. Annabi ɲimmen ti, mumini logoma, a gella gana ɲa nganta sirono, logom banen xawana muminin baga, an gana logom bane ga, a ti mumini ɲa de. Ama ti hadamaren me. Mama ke ɲa ko. A ti logom banen xawana muminin baga. Xa gella nganta sirono, logomo sikki ga. Logomo sikki an gana kuɲi ga, an nan noxo ke taxandi sikko, bane ŋa kenne an da yigande ɲiga, yigande be gan cigindi. Bane minnen cababun dangani, bane yonkira ŋareyen cababun dangani, Alla ti kulu washrabu wala tusrifu. Naam. I ti ke sahante ɲana docteur lanu yogoni, nanti kome kenden den caharen curono ke digame adi. Xa yige, xa mini, xa maxa kemperandangi yigendi, xa maxa kemperandangi minnendi. Parce que Alla ga to maxa kemperandangi, hoy go ana nonga, ana jangiro ɲa sa. ما ملأ ابن آدم وعاء شر من البطن. Hadamaren min ma yo ke su haga gan xoto noxon ŋa, ya bo ya ken konno, fi babi zammi, xome, nugulle min ta xum be ko baxundendi ko. Wona sunnan parti ke ige moxondi. Wa nabi ɲimmen da ko hadisi ke fi sahih al-Bukhari, min hadisi Jabir ibn Abdullah. Nanti Alla faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam. Nanti إذا استجنح الليل أو إذا كان الليل. Hadisi ke ri Sahih al-Bukhari ndi, ti digamu hille. A ti إذا استجنح الليل أو إذا كان جناح الليل. جناح الليل. Awreni mani nanti wuron ŋa na jonkoy. Faren ti wuron ŋa na jonkoy. Ha? Wuron ga kenu liyen ŋa, فكفوا صبيانكم. Xa ra xalimena bucunun ŋa xa di raga. فإن الشياطين تنتشر حينئذ. Karan ko ɲi ke golle kam. Kuturon ŋa na kiɲe, i na ti lemunu nan taxu. Ma kursuma ɲi ken dabarne ya. Jaga hadise ɲena no ŋa hadisi kendente, a ga Sahih al-Bukhari. Nanti إذا استجنح الليل فكفوا صبيانكم فإن الشياطين تنتشر حينئذ. Seytaane nun cankini a ken paxati. I ti seytaane nun ga sankini ken paxati ya. Sahih al-Bukhari ke sarahandana Ibn Hajar Fathil Bari noxondi. A ti, Ibn al-Jawzi nti, faren ga ti seytaane nun ga sankini ken paxati, o na lemunu laga, a ta sababun ni maniya. A ti bawni ken paxati ŋa ɲini lemunu mexento ɲani xullu heti. I kira sangana. Seytaane nun xa, i kun xa na semben kitana hi mexente ɲa di. I na semben kitana fi ɲogunte ɲa di. Ke wurun xa ga na ro ani xa xadi, i ga semben kitana i gollu ɲaŋen noxondi. Ken biren ŋa i ga na lemunu ku mexente ɲi do killen ŋa tanni, i re wa jongini lemine i go i ga hobure ɲana yo. Ke sababun da ŋa ni, annabi ɲimen ti wuron ŋa na i jonko i no, o nan ti lemunu da ŋa i nan taxu i batte. A ti فإذا ذهب ساعة من العشاء فخلوهم. Leri bane haqqe ga na dangi wuron dan ken, kiye ke xennen palle tanni. A ga ti leri, nke an ti leri, a wure na waxati ne ga na dangi, huturo ke waxati nga dangi tanni. Ken biren ŋa ke to wara yi walla. I ga sangana, nda simo xirisu ɲi ke a kamma de. Wuron ŋa na jonko i na ti lemunu da ŋa xa taxu huturo ɲen. Xa taxu futuro ɲen. Futuro ke waxati ŋa na dangi tanni, i ni wara i na sank. Hadis ken den te ɲana i ko. O maxa mire tana ra di ko hi tana de, xa hadis ken den te ɲana a kamma. Bon, annabi ɲimme ga ra ken digame ko, a ti وأغلق بابك واذكر اسم الله. Ken biren ŋa ke ta wurondi an ga na ɲi saqa. An nan polla kente ke, xa an ga nan polla kente kan, an na ti mani, واذكر اسم الله, an na ti bismillah. Ma gebe. Maxa holla ke ɲa kullun ŋa tanni nan falle koy. Ha? Isa. O ga na holla ku kite gane. قل بسم الله. An na holla kente ke. A ti وأطفئ مصباحك وقل بسم الله. An ga na ɲi, an kitte lono contact ke nan ta an ga lampa ke karni. أطفئ مصباحك واذكر اسم الله. An ga na ɲi lampa ke karni, an na ti bismillah. An na yero. Kan ke ndan kitte lo lampa ke dan da kare ka pak. An ta tu problème be ga no ŋa de. Ken problème me heti nan ta an dan kitte kero lampa ke kamma bane wuron kuten dan ta to xibare be ga ɲana. Kamu bâtiment bi Ala silinga giri contact no ɲi. Ken ga be ɲani. Kamu bâtiment bi Ala silinga giri holla kuntere mbala ko ɲi. Ken ga be ɲani. A ti, وأوك سقاءك واذكر اسم الله. An giri fi an ga na ɲa ra ken tegene, an ga na ra ken citini. Tan nan giri fe la ken citi, an ga na citi nan na ti bismillahir rahman. Na sima giri hen to maxa lenki de. Ma ke fe, xa giri hen ŋa ran place ma ŋa no ŋa. Ken ni kan ŋa, robinet ke an ga na ra ken tete. An nan ti man. An nan ti bismillah. Usta yo so hayire kundu. Sirin na luga ŋa ne kusu dabar nan ga simene Allah to subhanahu wa ta'ala. An na ni ke so hay ne ma ɲa, Allah ga da ɲa nda ŋa nan ga xawa simmene Allah. A ti mani, a ti وخمر إناءك. An ga na ɲa ɲokke la ken tegene, an na ɲokke la ken tegene, an nan ti bismillah. Fofo nda minna an ga na ɲaana, Allon te kompe, an ga na i ron misiden. Bismillah. والصلاة والسلام على رسول الله. An bugunte, an na Allah toxon ko. An ga na walle do debe ŋa, an na Alla toxon ko. Hadamarenme na Alla toxon ko fofo nda mine di, sariya nda mundo maxa, ma faren ga jaabini sallallahu alayhi wa sallam, nanti xadu banan banan ŋe ga na ɲa munda in coxu di kagumen ŋa. An ti bisimillahi. A ra ke ɲa ko de. Bisimillahi. Allahumma jannibna shayatin wa jannibu shayatina ma razaqtana. Mama ke ɲa ko. An nan ti bisimillahi yere ŋa. Kayfa ga ku hinu toxono ŋa ni Alla ga o killin koyindini, annabi ɲimmen go killin koyindini, ko mungunte ɲaana baka ke su maxa. Ken sababun da ŋa ni o na bisimillahi ko ŋe ŋa o na a rota. Fofo nda mini hadamarenme an ga na ya dabarini, simme Alla. An na ti bisimillah. Allo nte an golli ɲankandi, an na ti bismillahir rahmanir rahim. An ga ra ku toxonu benu ko, an na toxon ni re ŋurundini ku kamma, golle ke noxondi. Barke warno an golle ke di, an golle ke noxondi, an ga kisini hi gabe ɲaŋen ŋa. O ta lonte ɲa de. O ma ta na ko a noxondi de. Duna ma fofo a joppe. Ken ni ken ŋa. Amma ho be ga ni bismillahir rahmanir rahim. I ti tuwano nda me wa.